penderfynwch fyw mewn neuadd a reolir gan y Brifysgol, byddwn yn rhoi help llaw i chi gadw'n iach drwy gynnig cerdyn platnwm, y rhad ac am ddim i'w ddefnyddio yn y ganolfan chwaraeon. Bydd hyn yn golygu y cewch fanteisio ar 5 campfa arbenigol, y wadd ringo, y pwll nofio, y sawna a'r dosbarthiadau ymarfer corff ffitrwydd, a hynny heb unrhyw gyfyngiadau. Mae'r rhai nad ydyn nhw'n byw mewn neuadd breswyl yn gallu manteisio ar y pecyn gwych hwn am £125 ar gyfer y flwyddyn academaidd. Mae'r offer cardio Matrix Fitness diweddaraf yn cael ei osod ym mhob campfa yn 2017. Mae'n cynnwys y dechnoleg rhythwyr rhyngweithiol ddiweddaraf. Gallwch eich herio eich hun i redeg yn y Sahara, neu feicio yn yr Alpau, neu ddringo adeilad talaf y byd yn Nwbai. Mae'r ystafell yn hawdd i'w defnyddio ac yn agored i bobl o bob lefel ffitrwydd. Mae ein hystafell hyfforddi'n cynnwys y peiriannau gwrthiant Matrix Fitness diweddaraf sy'n wych ar gyfer ffitrwydd y corff cyfan. Bydd ein peiriannau yn eich helpu i hyfforddi'n effeithiol ac yn gyfforddus, ac rydych yn gallu ei gosod i'w heddasu ar gyfer bob lefel ffitrwydd. Ar y rhan fwyaf o ddyddiau bydd hyfforddwr campfa ar ddyletswydd eich helpu gyda'ch hyfforddiant ac i gynnig syniadau ar sut i wneud y gorau o'ch sesiwn. Mae gennym ystafell hyfforddi gyda phwysau rhydd i fenywod yn unig, i'w ddefnyddio ar gyfer ymarferion i gryfhau ac i gyflyru eich corff. Mae yna lwyfan codi pwysau a dewis da o bwysau rhydd, pwysau tegell, peli bowsw yn ogystal â chi ar gyfer ymarferion ymestyn neu wneud ymarfer cyflyru cyffredinol. Mae'r ystafell pwyso rhydd yn cynnig dull hyfforddi fwy penodol a naturiol. Yma, mae pwyslais ar ddryliau ymarfer yn mwyn cryfhau a chyflyru eich corff, gan ddefnyddio ein hystod llawn o bwysau rhydd. Mae'r llwyfannau cryfhau a chyflyru yn ddyfrydol ar gyfer unigolion sy'n dilyn rhaglen benodol i wella'u perfformiad yn ei dewis gamp. Ar y llawr gwaelod mae gennym ystafell fainc a fflatiau ychwanegol lle gallwch hyfforddi'r prif grwpiau cyhyrau gyda'n offer platiau a'n hardal TRX. Yn ogystal â bod yn gartref i dîm Aber ac yn gartref i'n clybiau ni, mae hefyd yn darparu lle eang ar gyfer ein dosbarthiadau ffitrwydd mwy prysur. Er enghraifft, hyfforddiant cylched, HIIT a Zumba. Gallwch ddefnyddio'r neuadd hon ar gyfer chwaraeon rhwng tîmoedd o fewn y brifysgol gyda'ch ffrindiau. Box Rocks yw ein wal clogfaen dan do lle gallwch ymarfer eich sgiliau dringo a dysgu sut i wella eich techneg a'ch sgilio dringo belau. Rydym yn cynnig gwersi i ddechreuwyr ac mae gennym glwb dringo gwych lle y gallwch gwrdd â ffrindiau newydd a mynd ar deithiau dringo yn yr awyr agored. Mae gennym stiwdio dawns wych sy'n gartref i ddosbarthiadau ymarfer corff ffitrwydd a nifer o glybiau gan gynnwys dan sport, aikido a ffensio. Rydym yn cynnal dros 50 o ddosbarthiadau ffitrwydd yr wythnos a gallwch roi cynnig ar unrhyw beth o Pilates, yoga, ffit gorff a HIIT, sef y rhaglen hyfforddi dwysedd uchel. Mae gennym 2 faes hyfforddi awyr agored gyda llifoliadau gall clybiau neu unigolion ei defnyddio ar gyfer hoci, pêl-droed neu rygbi. Mae'n union tu allan i'r ganolfan gyda thrac 400 metr o'i gwmpas. Dyma adnodd sy'n cael ei ddefnyddio'n aml.